Tinin rojo to bai kupothe thini selek naina kakchang para location bu ADPS para oke government higher authority indikriye bo para o resettlement approval ungi thami armo pandawo bo para samni local para kachari gausoba bo para ni logo raw bai ki meeting lale uni mani nye tini nokha sachima ogas bosi sesini bosi kholpene mao meeting kelai ha ake boni meeting ok thumlaiye tongsing thainai MBDPF General Secretary Bruno Msa kakchang para president ake logo raw ake Panisagar Subdivision SDM DC Tosil ake BSCO ni Vice President ake hamsa para president ake kachari gausoba ni logo raw thine member chairman ake YCA nirboson ni tongphaipio ake boro resettlement uyok ni man kot mano bro toimaiya nye kachari gausoba ni luboro ake YCA chori parani choriro phaiye bro po tunya hiye buikhu phaiha arumi bo jaga no bro objection hiye tongo are umi khakchang para o resettlement uyok ni male cancel pho ngie thangmayo bro samono chung khnai nai na Ampai maya yang kelap kain tas udah pasti tak pulang. Angkau mama santai ya, yes no say. Ah, mas. Udah lewat ini gue juga. Iya.